El mundo dormía. Era una oscuridad tan vasta y suave que apenas se sentía como una ausencia, sino más bien como una presencia amable. El aire de la noche, fresco y húmedo, se deslizaba entre los árboles del bosque, llevando el susurro de las hojas de bambú y el aroma terroso de la tierra mojada. Los grillos cantaban una melodía constante y melancólica, un himno de la noche que se fundía con el silencio de las montañas. En las profundidades de este bosque, donde el tiempo parecía ralentizarse hasta casi detenerse, un pequeño kitsune llamado Kaito se movía sin prisa. Sus 9 colas se agitaban suavemente detrás de él, una a una, como la brisa que mece el pasto alto. Kaito no buscaba nada en particular, simplemente existía en la quietud de la noche. Se sentía cómodo en la oscuridad, una criatura de sombra y secretos, pero también era un soñador. En su corazón, una parte de él siempre anhelaba el regreso de la luz, no con la urgencia del día, sino con la promesa de una paz renovada. Caminó por un sendero cubierto de musgo, sus patas ligeras como el aire. Los helechos se doblaban a su paso, liberando diminutas gotas de rocío que brillaban como estrellas fugaces en el manto negro del bosque. Se detuvo junto a un pequeño arroyo. El agua fluía sin cesar. Su murmullo era la única voz clara en la noche. Kaito se agachó y bebió, sintiendo el frío del agua pura en su lengua. En el reflejo del agua vio su propio rostro. 2 ojos brillantes que capturaban la tenue luz de la luna y un pelaje gris plateado que se confundía con la penumbra. Levantó la cabeza y miró hacia el este. La noche aún era profunda, pero algo era diferente. No era un sonido o un olor, sino una vibración sutil en el tejido mismo de la realidad. Era como si el aire se hubiera vuelto más delgado, más dulce. Kaito se sentó, cruzando sus patas delanteras, y decidió esperar. Su intuición, tan antigua como los árboles que lo rodeaban, le decía que algo importante, algo sagrado, estaba a punto de suceder. Horas pasaron, o tal vez fueron solo minutos. El tiempo no tenía la misma importancia en la noche. Los grillos cesaron su canto, y una nueva sinfonía comenzó a nacer. El canto de los primeros pájaros, suave y tentative, resonó a través del dosel de los árboles. Eran solo unos pocos. Sus notas eran como preguntas en el aire. Kaito sonrió. Reconoció ese canto. Era el himno del despertar, la melodía que los pájaros cantaban solo para la diosa. Una nueva sensación se deslizó por el bosque. Era un cambio de temperatura, una calidez muy sutil que no provenía de ninguna dirección en particular, sino que simplemente impregnaba el aire. Era como el calor que queda en una piedra después de un día soleado, una memoria de la luz que regresaba. Kaito se sintió como si una mano invisible, gentil y cálida, lo estuviera acariciando. En lo más alto del cielo, lejos de los ojos mortales, Amaterasu, la diosa del sol, comenzaba su lento despertar. Había estado en su cueva celestial, la cueva de Higuayado, no por tristeza o enojo, sino por un profundo y necesario descanso. En el gran ciclo del cosmos, la oscuridad y la luz debían encontrar su equilibrio. La noche era su tiempo de reclusión, su momento de soledad y renovación. Pero ahora, su espíritu se agitaba con una conciencia suave, como un lago cuyas aguas comienzan a agitarse antes del amanecer. Desde la quietud de su cueva, su esencia comenzó a fluir. Era una luz tan pálida y tenue que no podría haber sido vista. Era una luz que se sentía, que se percibía a través de los sentidos del alma. Esta luz, casi un suspiro, tocó las cimas de las montañas más altas. Los picos nevados se tiñeron de un rosa pálido, un rubor tímido que se extendió por el horizonte. Kaito
con la mirada fija en el este, vio este cambio de color. Era el primer mensajero, la primera señal de que el día no era solo una promesa, sino una certeza. El kitsune se levantó y reanudó su camino, pero esta vez con un propósito tranquilo. Subió una colina cercana, moviéndose con una cadencia hipnótica. Al llegar a la cima, se detuvo. El mundo se extendía ante él, una manta de oscuridad adornada con los primeros hilos de un amanecer por venir. La luz de Amaterasu se hizo un poco más fuerte. Ya no era solo una sensación, sino un matiz que teñía el horizonte. El rosa se mezcló con el oro pálido, y el azul oscuro del cielo de la noche comenzó a clarearse. Kaito sintió un pequeño escalofrío en su piel. El frío de la noche retrocedía, reemplazado por un calor suave y vivificante. Era la calidez que se siente en el pecho cuando un corazón se llena de calma. Una pequeña liebre se acercó a Kaito, sus ojos redondos y oscuros reflejando el primer color del alba. La liebre no tenía miedo. Sentía la misma paz que el kitsune. Ambos se sentaron juntos, dos criaturas de la noche que daban la bienvenida al sol. Compartieron un momento de silencio, una conexión tranquila que trascendía sus diferencias, uniendo sus espíritus en la anticipación del nuevo día. En lo alto, Amaterasu se movía en su cueva, no con un salto o una prisa, sino con un deslizamiento lento, como la miel que cae de una cuchara. La primera parte de ella en emerger fue su frente, de la cual emanaba un resplandor dorado. Este resplandor no era cegador, era gentil, casi tímido. Se extendió por las nubes, dándoles un borde brillante, un halo de oro. Las nubes, antes grises y uniformes, se convirtieron en suaves extensiones de algodón de azúcar y oro líquido. Esta luz cayó sobre la superficie del lago. El lago, antes un espejo negro de las estrellas, se transformó. Las pequeñas ondas en su superficie capturaron los hilos dorados, creando un patrón de diamantes parpadeantes. Era como si el lago mismo estuviera despertando, moviéndose con una sonrisa. Kaito, desde su colina, podía ver el lago cambiar, su belleza creciendo con cada momento que pasaba. El aire se llenó de nuevos sonidos. Las gotas de rocío que pendían de las hojas se volvieron pesadas con la luz y cayeron, cada una produciendo un diminuto y cristalino plop al tocar la tierra. Era un sonido delicado, una música de la naturaleza. Los árboles, que habían estado en silencio durante la noche, comenzaron a susurrar, sus hojas agitándose con la brisa que llevaba la promesa del sol. Un pequeño ciervo, con sus ojos color chocolate, apareció en el claro. No se asustó al ver a Kaito y la liebre. En cambio, se detuvo, levantó su cabeza y olfateó el aire. También sintió la calidez, la promesa. Era como si la llegada de Amaterasu fuera una invitación a la paz para todas las criaturas del bosque. El ciervo se inclinó para beber del arroyo, su silueta reflejada en las aguas ahora teñidas de un suave naranja. Amaterasu continuó su lento avance. Ahora era su hombro el que emergía de la cueva, liberando un torrente de luz más brillante, más sustancial. El oro se volvió más profundo. Los rojos se mezclaron con el púrpura del cielo nocturno. El horizonte era una obra de arte, una paleta de colores que se fundían suavemente, sin líneas ásperas, sin conflictos. Era un recordatorio de que la belleza podía nacer del silencio y la paciencia. El rocío en la hierba se convirtió en una manta de perlas. El musgo en las rocas, antes un tapiz de esmeralda opaco, cobró vida, sus fibras individuales capturando la luz y brillando con una energía propia. Kaito podía sentir el calor en la piel de sus colas, un calor que se extendía a través de su cuerpo.
disipando cualquier rastro de frío o cansancio que pudiera haber sentido. La luz de Amaterasu llegó a un pequeño estanque de lotos. Los lotos, que habían estado cerrados toda la noche, comenzaron a desplegar sus pétalos, cada uno abriéndose con una lentitud que era casi imperceptible a la vista, pero que se sentía en el corazón. Sus pétalos blancos y rosados se abrieron para recibir la luz, revelando sus centros dorados, y el aire se llenó con su dulce y embriagador aroma. Las pequeñas aldeas en los valles comenzaron a despertar, no con el ruido de las alarmas o el estruendo de los carros, sino con un despertar silencioso. El humo de las primeras chimeneas se elevó en el aire, una espiral gris que se convirtió en una nube dorada al tocar la luz de la diosa. En una casa, un bebé gimió en su sueño y se acurrucó más profundamente en los brazos de su madre. La madre, sintiendo el calor del sol en su ventana, abrió un ojo y sonrió. No se levantó de inmediato, sino que disfrutó de ese momento de paz, ese intervalo sagrado entre el sueño y la vigilia. La luz de Amaterasu se hizo más brillante, más audaz, a medida que el resto de su cuerpo salía de la cueva. Ahora el sol era visible, un disco perfecto y sereno en el horizonte. No era un sol ardiente o cegador, sino un sol gentil, lleno de la calma y la bondad de la diosa que lo creó. Sus rayos no caían sobre la tierra con fuerza, sino que se esparcían como una manta cálida sobre el paisaje. Kaito se puso de pie. Sus 9 colas se movían con la ligereza de una pluma. Miró hacia el sol naciente y sintió una profunda conexión con la luz. Durante toda la noche había sido una criatura de la luna y las estrellas, pero ahora, en el amanecer, se sentía parte de algo más grande, de la vida que comenzaba de nuevo en el mundo. La liebre y el ciervo también se habían levantado, y juntos, las 3 criaturas se detuvieron un momento, como si estuvieran rindiendo homenaje al nuevo día. El arroyo ahora brillaba como oro líquido. El canto de los pájaros era una sinfonía completa y armoniosa. Las flores del bosque se habían abierto, liberando su perfume en el aire. El mundo estaba despierto, pero no con la prisa o el caos del día. Estaba despierto con una tranquilidad que perduraría a lo largo de las horas. Era un despertar lento y deliberado, lleno de la promesa de la paz. Kaito, sintiendo que su pequeño viaje había llegado a su fin, se alejó de la colina. El sol ahora era el dueño del cielo, pero su luz aún era suave. El kitsune caminó de vuelta por el sendero, sintiendo la tierra bajo sus patas, que ya no estaba fría, sino tibia. Se adentró en su cueva, un refugio en el corazón del bosque. Una vez dentro, se acurrucó, sus 9 colas formando una almohada suave y esponjosa. Mientras el mundo se preparaba para un nuevo día, lleno de la calma que Amaterasu había traído, Kaito cerró los ojos y se dejó llevar por el sueño. No tenía pesadillas, solo un sueño ligero y tranquilo, lleno de los colores del amanecer y el sonido del arroyo. Y en su sueño, sintió una última caricia de la luz de Amaterasu, una promesa de que, incluso en la oscuridad más profunda, el sol siempre encontraría su camino de regreso. Y así, el mundo continuó su danza, en una quietud perfecta entre la noche y el día.